Дьэ, айар үлэ туһунан кыстар буоллахха, хүнүнэн миигин манна ыыта этэр даҕаны поэт диэн кэргэтэр этилэр. Оттон билигин кырдьан истэхпин истэм аайы прозаик диэн буолан иһэбин. Мин литература ити жанрдарыгар хото үлэлээбитим. Драмаҕа «Күлүктэр» диэн пьесаны туруорбуппар суруйбутум, суруйа сылдьыбытым. Ону Петров Анатолий манна народнай театрга туруоран туруорбута. Ити Баһылай Павлович этэринэн бу Майатааҕы народнай театр Петров Перетинэ туруорбута юмортан саамай бастыҥнара, бастыҥ туруоруу диэн сыаналыыр этэ. Оттон ити кыра кыра биирдии көстүүлээх интермедиялар кинилэри иһин суруйан көрөрө, холонон көрөрө буолан баран санаам хоту сиргэ таххыбат этэ. Мин поэт быһыытынан дьоҥҥо эргээбиллибин айымньыбынан ким бригадир Марина этэ. Бригадир Марина холобур маннай такыыта үрдээх интэриэһинэйдик такыбыта. Онноҕо биир бириэмэҕэ манныгы мелодияны суруйбут Серафим Павловы эн бу бригадир манна үчүгэй баарын диэн өссө иккистээн ырыа суруйаҕын диэн хаһыакка суруйан турардаахтар. Ол мандык буолбута. Это холур мандык этэ. Мин өйдүүр онно мин барнайгы хоһооннорум таххан бэчээтинэр буолбуттарын кэннэ туохтар үгүс дьоннор һин миини тэлгээбиттэрэ быһыылааҕа. Оччотооҕу элбэх ырыалар ылланан эрэр эдэр мелодист Серафим Павлов миигин эккирэтэ сылдьан баран дьэ бу бэрт мотив суруйдум. Бэртээхэй мотив. Онтугам тыла суох өлөрүгэр тиийдэ көмөлөс. Тылла суруйан кулу диэбитэ. Мин кинини батыһан онно дьэ Петровскай уулуссаҕа тиийбитим. Ол тиийбэр буоллаҕына ким баар этэ. Хабырыыс Хабырыыс куолаһа почтаҕа киирэн араадьыйаҕа туох хоругар сылдьар быһыылаах этэ. Дьэ онон тураннар икки холустуой олорор дьиэлэрэ үрдээх ыпыраас, чэгиэн баҕайы туох бардык баҕайы ордук хоһу мал-сал диэн туох да улахан уох утуйар тапчаан ороннор онно буоллаҕына нууччалыы хомуллубут оронноохтор биир остуол бар онно аһыыр быһыылаахтар этэ уонна хата бэттэрин рояллаахтар этэ. Онно роялга дьэ оонньуу-оонньуу да бэйэтэ миэхэ оонньуур уонна тыллаан да көрдөрөр. Мин да үрдээҕин да билистибитим. Ити күүс төгүл оонньообутун кэнниттэн чэһин сөп буолан дьэ ырыаламмыт саҥаһынынан мин тураммын тахыбытым. Уонна ол түүн дьэ тиийэммин ити бригадир Маринаны матыыбын, тугун тылын суруйбутум. Онуоха буоллаҕына сүрүн ис көҥүлүнэн буолбута бу кини бригадир Марина прототибын билин көрдүүллэр. Онно чуолкай прототип суоҕа. Саамай үчүгэй прототип суола кыргыттара. Оҕо сылдьан окко бииргэ үлэлээбит, бииргэ оонньообут-көрүлээбит. Ити суола эбэ ыраас кырдалларыгар бииргэ сылдьан кыраабылынан кыраабылынан от муспут, бугул бугулласпыт уонна от охсуспут ыччаттар, оҕолор сырдык образтара ол кинилэр өйдөбүллэрэ баар этэ. Онон мин кинилэр өйдөбүллэрин дьаһайдьаммын ити хаамай биир тоҕоостоох момент хайдах түбэспитэ эбитэ буолла. Ити хас да барыйааны суруйан бараммын тиһэҕэр диэни кини булан ылбытым. Ити суруйбутум кэнниттэн сотору буолан баран сарсыардатыгар мин турам итини хат көрбүтүм онтон кутууру көннөрбөтөҕүм. Серафим Павловка дьэм киһим туран оонньоон көрөн көрөн баран да табыллыбыт тахсыаҕа диэтэ. Онтон оттон мин дьэ арай туран сотору буолан радионы лаабыттара. Ол кэнниттэн мин бырыабын эдэр хомуйус хаһыакка илдьибиппин Пиапти Сапронов диэн доччуга эдэр поэт этэ. Ол киһи туран ааҕан баран бырыа була хоһоону эбит диэн баран туохха СКБ сиэттэн ылбыта уонна секретарьга киллэрэн биэрбитэ. Сотору буолан баран ол нэдиэлэ субуотатыгар этэ быһыылааҕа. Воскресеньетер буоллаҕа дии. Воскресеньетер эбитэ дуу. Туран бэчээтинэн тахсыбыта. Ол итинник ааһар. Аны иккэригэ буолан баран, дуу иккэригэ кыайбат кэминэн дуу, Кэрэсэпиэр Махсыып радионан ыллаабыта. Ол матыыба туран дьэ ити матыып буолан тарҕанан. Бу манна дьэ биригэдьиир Марыына Киристэпиэри кытта үрдээх үчүгэйдик тапсан, дьукаахтаһан, холбоһон оттон күн бүгүнэ диэри тыыннаах үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ити хайдах уруллун туһунан Өссө Леонтьевич Попов миэхэ кэпсээбитэ. Оччотооҕу иккиэн бу РДК эргин үлэлиир дьон этилэр. Ону Киристэпиэр туран ол бригадир Марына текстин тута сылдьан туран Алексей Сарсыарда иккиэн биһиги иккиэн биир ырыата дьөһүрүйүөххэ эрэ диир. Онуоха буоллаҕына дьэ ол ону биирдэ матиптаах эн бу түүн эмиэ уһуруй мин эмиэ уһуруйум диэн. Сарсыарда дьэ Өлөксөй туран онно дьэ хачыгырайан Чаҕылхан төрөөбүт дойду туһунан ырыа диэн кинигэтин это ырыатын хоһоонун ылан суруйан кэлбит этэ. Бэйэм санаабар хоһооно ырыата диэн. Онтон Киристэпиэл бригадир манна суруйан кэлбит эбит. Онон икки-икки бэртээхэй ырыалар ол биир түүн төрөөбүттэр. Биир түүн төрөөбүттэрэ, это билиҥҥэ диэри киэҥ алаас кииритин чэлгитэн диэн ити ырыата Көлөксөй кини хамхаадьаллыыллар. Ото бригадир манна эмиэ массовай ырыа буолбута. Ити итиннэ дьэ мин дьон хараҕар поэт быһыытынан күөрэс гына түспүтүм быһыылааҕа. Ити сылларга Кристофер Максимовтыын биһиги бэрт элбэхтик үлэлээбиппит. Иккиэн бэйэбит аймыыларбытын көмөлөһөн, бэйэ-бэйэбитин көннөрсөн, кини чосуону кини мин тылбар-өспөр көмөлөһөр буолара, көннөрсөрө. Ардыгар буоллаҕына наһаалыах да курдук буоларын тыл ааптар ааттыын бэйэбин да айымньым көмүскээн ылар буоллаҕым дии. Кини Итиннэ итиннэ дьон үксэ миигин ырыаны суруйар поэт курдук өйдөөбүттэрэ. Ол ырыаны суруйар поэт диэн тын буоллаҕа туһунан уратылаах, атын хоһоонньуттартан уратылаах буолар эбит диэн мин онно өйдөөбүтүм. Холобур, миигин кэлсэбит прямо этэн турар, сирэйбэр этэн турар, эн хоһоонньут буолбатаххын диэн. Хоһоону суруйума, хоһооннук суруйаҕын диэн. Ырыа тылына суруй диэн этэн турар. Ити бириэмэҕэ мин суруйар хоһооннорбун ити табаарыстарым Броников даҕаны, Алексей Броников, Рафаил Богатаевскай да, Никентий Артамонов, онтон да атыттар мин хоһооммун соччо аахайбат курдуктар. Маннык хоһоон айылла барайыллыахтаах буолна айылыннаҕа диэх курдук тутталлара. Оттон Иван Гоголев кэлбитэ. Кини оччотооҕу биэнтиэ сыллаахха литературный институт бүтэрэн кэлбитэ. Итиннэр элбэхтик бэчээттэнэр, маассабай соҕустук биллэн эрэр поэт кэлэн, дьэ биһиги биһиги кинини тула соҕурууттан кэлбит киһини тула биһиги Дьокуускайга үөрэнэр оҕолор дьэ тумсан барбыппыт. Кини талааныгар сүгүрүйээччи да бааллар, хайҕааччылар да бааллара. Ол кини хоһооммун ааҕан баран эппитэ, дьэ кырдьык, хоһоон быһыытынан оччо үчүгэйдэр табыллыбатахтар буолан баран эн ырыа тылын суруйар эбит поэт эбиккин, ырыаһыт поэт буолуоххун сөп диэн. Дьиэтинтэн дьиэтин ырыаһыт поэт туһунан, конечно, мин өйдөбүлүм улам-улам өйдөөн барбытым. Киниэхэ Сэмэн Данилов тарды кэпсэтии, Тарас Местниковы кытары кэпсэтии, итилэр барыта сабыдыаллаах буолбуттара. Биһиги Киристэпиэллиин тураммыт ити суруйбуппут Кэтириинэ кыыспытын диэн, Чурапчы Сараҥа диэн, Мэттакэ-тэттакэ Миитэкэй диэн, аа-дьигидьик-гидьигидьик диэн, Татьяна Сэҥэрим диэн бригадир Марына бэйэтэ хаамар косилка, онтон да барыта уонча таххарыына хоруйбута. Оччотооҕуга партия туһунан кинини эмиэ суруй диэри эбит буоллахтара буолуо. Кини дьэ партия туһунан ырыата суруйан кулу диэн дьэ миигиттэн көрдөспүтүгэр мин партия туһунан ырыаны суруйан биэрбитим. Ол гынан маны тахталлыбатаҕа быһыылааҕым. Туохтан ыллаан көрө сылдьыбыта. Даже манна майда хорга ыллатан көрө сылдьыбыта буолан баран тэнийбэккэ оҕурдук онон мин ол ырыа текстин да сүтэрэн турабын. Оттон Кирсапел бараһа оттон мутнутата баара эбитэ буолуо. Ол текстэ киниэхэ дьэр буолуохтаах, миэхэ ол аахайбаллака сүтэн турар. Ити иккис күллээбит киһибинэн Алексей Попов буолар. Алексей Леонтьевич Попов бу биһиэхэҕэ кини биһи бииргэ Төҥүлүгэ үлэлээбиппит. Иккиэн кини ырыа учуутала этэ, мин саха тылын уонна литературатын учуутала этим. Биир күн Өлөксөй миин батыһа сылдьан, наар биир мотивы оонньуур да оонньуур байаанна эккирэтэ сылдьан, булсаҕа таҕыстахпына да эккирэтэн таххыах курдук. Ханна бара сынньанан, учууталлары кытары кыстыһыртахпына олордоҕуна сэмиэ таххыах курдук, ыллыах курдук. Туох да ырыа айданнааххыйа. Онтон дьэттэ итиринээн тугум өйдөөтүн дуо диэн. Өйдөөтүм этэн ханнык эрэ мотивы оонньуун быһалаах. Онтон туран дьэ манна тыл наада диэм. Мин үс күнү быһа тыл кэйэн суруйбакка, Өлөксөй үс күнү быһа миин байааннаах илдьэн эккирэтэн оонньообута. Онуоха диэри мотивын ытын өйдүүбүн буолан баран мотива соччон туга туох курдук буолан баран миэхэ табыгастаах тыл көстүбэтэҕэ. Онтон биир күн алта бал кэнниттэн дьиэбэр баран иһэн арай туран ити мотивар хайдах лабырхаччы туох ылланарга курдук аттаах киһи уобараһа көтөн түспүтэ. Дьэ онтон Нуораҕана киһитэ Ньукулайым бэйэтэ диэн дьэ тураммын итиирдик дьэ маныгы куплетын айан баран онтон кэнники ол аттаах хайаннаан испит сыһыыларын ити дьабыл сиринэн айнатар гына дьоҥороммун хуруйан хуруйан бараммын дики ээ галан биэрдим ити чэйдээн баран оскуолаҕа кэлбитим туохха кэлбитин өйдөөбөппүн туох Алексей онно көрсөн ырыабын атын Алексей туран дьэ хуруйда ээ туохтаата оонньоото уонна сөп барар эбит диэн буолла дьэ дьэ киһим туран ырыатын өйдө ыллаан куйаардан киирэн барда. О дьэ туран Дорманы биһиги хаһыакка ыытыахха диэн Айдар хомуйска дьэ тураммыт кини нуотатын суруйаммын тылын суруйаммыт ыыттыбыт. Арай сотору буоламмын ол ырыабыт нуоталаах тахан кэллэ. Ити бэркэ ыллаан испиттэрэ, кэнники ыллаабыттара. Онтон Өлөксөй итини кытары ити хара харах көмүһүм диэни уонна ити Чөкчөйтөн Тииттэйгэ диэн ырыалары холур мин суруйбутум. Ити Өлөксөй даҕаны ким да нуоталыын үчүгэй баҕайытык билэллэр этэ, Кристопер Биккен Биккен үрдээх интэриэһинэй дьон этилэр. Онно сылдьан Баһылай Сирээнэп диэн улахан мелодист, кэнники музыкант буолбут киһи, композитор буолбут киһи туохха үлэлиир этэ, РДК-ҕа баянистыыр этэ. Онон дьэ ити үс тройка буоланнар кинилэр Зырянов, Попов, Максимов буолан бэрт баайтык үлэлиир Онтон ити биэн аҕыс сылларга, орохтор биэн сэттэр биэн аҕыс сылга Өлөксөйдөөх ким туохха баран хаалбыттара. Кэлсэппиэр Бүлүү театрыгар, онно Үөһээ Бүлүү театры онно үлэлии барбыттара. Зырянов буоллаҕына куоракка барбыта быһыылааҕа. Онон мин холобур музыкальнай өттүнэн миигин көҕүлүүр. Дьэ бу хаһан ырыа тылын суруйаҕын, бу тиэк тыл тиэк бэлэм матыып баар, манна матыып мин дьэ хоһоонно ай диир үтүө табаарыстарым суох буолбуттара. Баран хааллахтара дии. Онтон мин кинилэргэ кытары аллараа дойдулары сибээһи кыайан туспатаҕым. Онон кинилэри суохтуурум. Онто кэнники өр сылларга ырыа тылын суруйбут хам-хаадьа эрэ суруйан, сылга биир эмэ хоһоону суруйан сылдьыбытым. Онтон оччотооҕу кэмҥэ ити хааччахтааһын баар этэ дииллэр. Чахчы баара, ол холобур эттэххэ лирическэй ырыаны суруйар оччо быһырэммэт курдуга. Оттон мин буоллаҕым лирическэй ырыаны суруйар этим наар. Лирическэй хоһоону. Оттон ити политика, политикаҕа агитационнай суолталаах хоһооннорго холонон көрөр этим да, үчүгэйдик таххыбат этэ. Оннооҕор көрө мин ити Мэттэ тэттэ миитэкэй диэммин маннай маннайгы бастаан бэчээттээбэтэхтэрэ. Дьэ көннөр диэбиттэрэ. Бу эн ырыаҕар архаическай уобарастан уһуйбуккун. Ат билигин архаическай уобарас. Билигин бата куһаҕаны матасыыкылынан бүрүллэтэн кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Ону кэтэһиэхтээх этэ. Матасыыкыл тыһыны ону аныгылыы туохтаан суруйуоҥ этэ диэн этээччилэр бааллар этэ. Ону мин туран дьэ ол хайдаҕын да иһин оттон тыа иһигэр син ат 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 билигин туттулла турар. Ону атынан кэлэр кэлэр киһи үчүгэй киһи буоллаҕыттан диэммин дьэ аппын аппынан атынан кэлэн иһэр киһини туран да көмүскээн хаалларбытым бэйэбэр. Уонна ити хоһооммун таһаарарбын кытары Кристопер эдэр коммунистан ааҕан баран тута мотив өлбүт этэ. Уонна дьэ туран дьэ миигин көрсөн баран этэрэн доҕорбут этэ ситэн баран көһүннүн этэрэн диэн. Бэт ырыабыт диэн. Дьэ онтуотун дьэ ити киирэн оонньуотуоха чэйдии олорон рестораҥҥа чэйдии олорон дьэ оонньоон көрдөрбүтэ. Иһитиннэрбитэ, тыллаабыта, баяны суох этэ. Онон дьэ итиннэ туран ити кини араһа миэхэ тиһэх суруйбут этэ. Ити күн тоһутуру буоламмар кинилэр бэйэтэ эмиэ тиһэх айымньыларыттан өлбүтэ. Тиһэх айымньыларыттан биирдэстэрэ быһыылааҕа. Итинник дьэ холобур ити поэзия туһунан кэнники эмиэ суруйабын. Кэнники ити мин туохпар особенно мин уобалас хаһыатыгар республика хаһыатыгар айымньыларым 120 хоһоон суруйдум. Онтон кыра аҥаардар эрэ уобалас хаһыатыгар республика хаһыатыгар бэчээттэммиттэрэ буолуо. Уоннааҕылара бары бу олохтоох хаһыакка. Сорохторо утах бэчээттэмэккэ даҕаны сылдьаллар, мелодистар бэйэлэрэ көрдөөн ылан суруйаллар. Инньэ гынан миэхэ холобур республика бастааптаах улахан мелодистар харахтарыгар таба түбэспэппин. Ити тус хоту диэҥҥэ холобур ити Марко Данилова уонна Степан Васильев суруйдулар. Киэннэрэ даҕаны куһаҕаннык матыыптар, киэннэрэ даҕаны дьон-сэргэ ыллыыр. Ол гынан баран билигин кинини Степан Васильев холобур текстин уларыттарбыта. Иккис барыйааны ону кини кини тугар сөп түбэһиннэрэн ис хоһоонун хаалларан туран кини ритмигэр сөп түбэһиннэрэн оҥорон биэрбитим. Уонна итини кэннигэр иккис туох этэбэн биэрбитим. Ол кэнники билигин ритмэ олус түргэн, хайда эрэ киһиэхэ самолекка да айаннаан иһэр киһи, оту бараары кырдьар айаннаары иһэр киһи холобур настроениетын биэрэргэ сөп түбэһэр ритм суруллубута. Онон холобур дьэти оттон кэлин бэрт элбэх оттон бу манна олохтоох мелодистар ол диэн ити эмиэ Александр Чахов үчүгэй суолабыт диэҥҥэ хоруйбута. Өссө ити быыһыгар эмиэ Зырянов хас даҕаны түөрткэ тиийэр ырыаны хоруйда. Холор мичээрдэр кыталык курдуктар диэҥҥэ ити ой бэскэ олорор диэн ырыаҕа онтон да атыттар Денис Данилов эмиэ ыарахантан ыарахан диэн ырыаҕа ити Марпа табаҕа диэн эмиэ ырыаҕа ити бар итинник дьэ холобур ити улахан мелодистар холобур итинник ыйталаатылар. Оттон хорох киһи мин текстим холобур хорох мелодистар кыайан барбат барбат. Ол курдук ити Настаа миэхэ этэн турар Варламова эн холобур көрдөххүнэ эн суруйууларын холобур миэхэҕэ кэлэн киирбэттэр диэн. Ол киһи киһи ити айар почера тус-туһунан ытар уонна мин киэни буоллаҕына бары тэҥ сүһүөхтээх олус ритмичнэйдэр. Оттон ити эритэн тардан дьэ ытатан соҥотон налытан оннук маннык эбэтэр үөрдэн киһи дууһатыгар уйулҕатын хамнатар гына суруйа-суруйа сатааһыҥҥа миэнэ баҕар олох да кыайан тиийбэтэ буолуо. Миэнэ юмор. Арсений Николаевна табаҕата баар дии. Табаҕата баар. Ол табаны уруйбута. Ол үчүгэй. Ол кырамар уонна ити мотива биһиги үчүгэй буолуо диэн сыаналаабыт мотивпыттарбыттан барыларыттан ортон таҕыста. Ордуктара таҕыста, норуот ону ылынна. Это. Ити бу билигин кэмҥэ ити били ритмнэр урукку ритмнэртэн атыннар быһылаах. Онон норуот таталыылыта диэн туох ити туох диэн быһылаах. Бэйэтэ эмиэ ылынар хоһоонордоох, олун астаан туохтан эмэ тутуһар. Миэнэ буоллаҕына кудуххай оҕус мотивтар була кудуххайдык суруллаллар. Оттон кини буоллаҕына ритмэ буоллаҕына оттотугар хайдах эрэ эмиэ тутуһуулаах ханнык эрэ засыпка диэн аатынар туохтан ааттанар эбитэ буолла. Холобур ити мин үксүн триол тугар сылдьааччыбын. Триол диэн холобур ити музыкальнай термин баар. Ол ити үстүү сүһүөххэ охсуулаах буолар, ол оннук диэн холобур миэнэ оннукка түбэһэр. Кинини арааһынай сүһүөххэ түбэһэр. Охсуулар сүһүөххэ түбэһэр охсуулардаах ырыаларга ону билигин холобур ыллыыллар баһылаах. Миэнэ ол классическай формаҕа холобур омуктан хаалабын ити хоһоон суруйуутугар. Итинник оттон бу бэйэм олохтоох мелодистарбыттан Дьөгүөр Испирдиэнэп бэрт элбэх ырыаны суруйда, Николай Афанасьев, ким Тамерлан Иванов, Петр Васильев холобур тигэр эмиэ сүрдээх таххарын кытары хап гыннар охсон бэйэтэ мотивтар ыытылааттар уонна ити мотивтар эмиэ куһаҕана уохтар. Эрдэ араас конкурстарга биһирэбил премия ылан биһирэнэн да тураллар. Ол гынан баран, тоҕо эрэ норуокка тарханыы кыайан тархаммат. Туой ити биһиэхэҕэ биһиги мелодистарбыт бэйэлэрэ ити вообще ырыаны мелодист бэйэтэ тархатар быһыылаах. Отон нуотаны гинэ өһөччө дьон аахпаттар, активнайдык ыллаан тархатыылартан, тибарыылартан, онтон сибээстээх биһи дьоммут холобур манна мэҥэ алыс иһиттэн манна онно манна ыраах дьыбат дьон буоллари. Инньэ гынан бу бэйэлэрэ мотивтар кинилэр кыайан тархаммат. Мин санаабар билиҥҥи кэмҥэ маассабай ырыа сүттэ. Дьон маассабай ырыанан холобур буолар киһи барыта ыллыыр этэ. Саха дьонун этэллэр этэ тоҕуһун мииннэн да ырыаһыт диэн. Атыгар олордун да тындылаабытынан барар буолар эбэтэр оһох сэнси олордун да бөлүһүөк диэн. Ол билигин буоллаҕына уох холур оннооҕор ити дьон түмсэр сирдэригэр сыбаайбаларга да буоллун, үбүлүөйдэр, бырааһынньыктар буоллун. Дьоннор бэйэлэрэ ыллыылларынааҕар дьон ыллыылларын олус интириэһиргиир, олус ону истиэхтэрин баҕарар буоллар. Ону ити хорохоҕуруу биир киһи композитор билбит этэ, ону тараатын нууппун. Бу дьоннор ырыаны ыллыырга сүрэҕэлдьиир буоллулар диэн. Дьэ ол этиини кыттары это сүрэҕэлдьээбэтэх бэрт мин этиини кытары ол кини курдук дьон бэрт сүрэҕэлдьээбэтэллэр даҕаны дьэ атын дьон истэллэрин ордороллор. Онон итиннэ холобур биирим ырыаһыт киһи түбэстэҕинэ, дьэ ол киһи муҥа, аһаабакка хайаабакка үксүн дьэ дьону аататан тахар курдук ыллар ыллаан тахар. Ол биир өттүнэн ыллахха үчүгэй кэрэни истэр наһаа үчүгэй. Иккис өттүнэн буоллаҕына туһаннаах киһи конечно биэс да алта төгүл ыллаара эмиэ ыарахан курдук буолуон сөп. Дьэ ити туораан туран этэбин. Кэнники кэмҥэ мин айар туохпун иккис период аһаҕалым ааттанар оҕолорго анаан кэпсээннэр суруйбут. Уон этиниэхэ буоллаҕына ити ким Арапайыл Баҕатаайыскай биир биллэр статьятыгар миигин ата эппит туох диэн бу кыыллар сүөл кыыл сүөл ис от мас оту маһы барытын даҕаны тыыннааҕымсытан көрдөрөр уратылаах диэн. Биһиги урукку суруйааччылар үксүн от-мас тас көрүҥүн кырааскатын, кэрэтин туһунан бу инникинти ону ааһан бу от-мас, кыыл-сүөл барыта өйдүүр өйдөөх, саныыр санаалаах ыалдьар эттээх диэн оннук өйдөбүлгэ. Онон оҕолору ааҕааччыны айылҕаны харыстыырга бу эмиэ кинилэр дьоннор, кинилэр кыыллар ыалдьар эттээхтэр диэх курдук онон аһынарга иитэр диэн, онон күүстээхтэр диэн суруйбут этэ. Ити курдук миигин буолан эмиэ ити туохха Виталий Биянкига Попов Хабырыс Хабырыс тэҥнээн турар. Саха Биянкита диэн. Ити суруйбута баар. Ол биллэн турар это истэргэ үчүгэй. Ол гынан баран оттон ити киһи кырыйдаҕын аайы хайҕанарга үчүгэй тыл истэргэ арааһа дьулуура туохтуур быһыылаах тардыһар дуу. Аны туох гынан баран мин ити боппуруоска үрдээх хайҕаныы боппуруоһугар үрдээх строгай идэлээх этим. Эдэр эрдэхпиттэн миэхэҕэ биир маннык санаа өрүүтүн баар: миигин ытыктаабаттар, сыаналаабаттар диэн санаабат баҕайыта диэн. Ол онуоха күүскүн барыахтааҕар саҥата суох үлэлии сырыт, оччоҕо эйиэхэ хайҕабыл, ытыктабыл бэйэтэ кэлиэҕэ диэн. Дьэ, осенан мин ити итиннэ даҕатан эттэххэ Степан Тимофеев биирдэ этэн аһарбыта Бары бу биһиги туспутунан тоҕо иһиннэлээтибит, абачча үлүөрүн үлэлээтибит. Биир даҕаны олохтоох, сирэр дуу, хайгыыр дуу ыстатыйа суоҕуй диэн. Онно санаабытым, кырдьык ити өр баҕайы үлэлээбит ити Степан Тимофеев, Алексей Бродников, Иннокентий Артамонов курдук сиэрэй уонна баҕар бэйэбин да киллэриэхпин сөп, Иван Сысолятин да киллэриэххэ сөп. Ити айым суруйааччылар тустарынан уу да диэҥҥэ кыллардаахтан үөрэбит. Уонна холобур эттэххэ атын киһилии олохтоох улахан статьялар суохтар. Ити үлэлиир киһиэхэ ыарахан буолар эбит быһыылаах. Ити кэм Степан манна эппитэ, мин үчүгэйдик суруйабын дуу, куһаҕаннык суруйабын дуу, билбэппин ээ диэбит. Степаным бэйэтэ үрдээх көнө санаатын этэн кэбиһэр этээччи. Бэйэтэ саллаат буолан солдатскай дууһалаах киһи буолла дии. Итиннэ дьэ итирдик ону мэ Василина Хайкалга оччунаадыйбакка сылдьар кэммэр суруйааччы союзтара да киирбэккэ сылдьар кэммэр ти Софрон Данилов суруйааччы тохсус съезтэрэ 88 1998 сыллаахха балаҕан ыйар эбитэ буолла дуу ити бу биһиэхэҕэ оҕо суруйааччы оҕо литературатын Дмитриев Сосин курдук эдэр дьоннор дьоннор күүскэ үлэлииллэр диэн уонна кинилэр харбакка эрэ суруйааччы тэрилтэлэригэр өйөммөккө, суруйуу чилиэнэ буоларга кыһаллыбакка бэрт баҕайытык үлэлии олороллор диэн. Тоҕо биһи кинилэри бэйэбитигэр сыһыаран, кинилэр айымньыларын туһунан тоҕоостоох сыаналыы биэриэхпит суоҕа эбитэй диэн этэн аһарбыта кырдьык аһарбыта. Дакылааттыыр ахтыбыта. Ол онтон буоллаҕына дьэ ити миэхэ литератураҕа хайдах иһин үлэлиир эбиппин диэн кынат курдук буолбута диэххэ наада. Ити ылтаабыта мин уонча сылга уонтан таха кинигэни суруйдум суруйан кэллэм дии. Ити өлүүтүн үөҕүллэр эмиэ куһаҕан. Оттон наһаа улаханнык хайҕалар эмиэ куһаҕан быһыылаах. Эдэр киһи ону ороҕуйбат. Ол быһыылаах. Онон дьэ ити курдук айар үлэ үрдээх бырагыталыыр бырайыакка төһөптөөх этэргэ диэри айар үлэнэн киһи сорохтор этэллэр дьэ суруйааччы туох да диэххэ элбэх харчылаах буолуохтаах кини суруйарын иһин ылар диэн. Ол гынан баран оттон мин бурдук диэн этэбин. Ити дьэ ол кэриэтэ мин холобур ити муннана-муннана суруйбут кинигэм баара буола гонорарга таҕыстахха 200 тыһыынча бу хаччынан 200 тыһыынча буоллаҕын дьүөрэр буолла. Оттон буоллаҕына эбэтэр билиҥҥи хаччынан ити дьэ холобур биир бэчээтинэй лист диэн 16 страницалаах кинигэ страницата буоллаҕына туох буолар этэ 100 200 холкуоба икки мөһөх кэтэҥнэһэр. Дьэ ол кэриэтэ мин ол ити 16 страница бэчээтинэй биир бэчээтинэй лииһи уруйан муннаныам кэриэтэ оттон отонноотохпуна биир биэдэрэ отонну буол икки биэдэрэ отонну буллахпына икки мөһөх холкуобайы билигин ылыам этэ буоллар. Туох да эрэйэ суох айылҕаҕа сылдьаҥҥын биир күн устата сылдьан ытык киһи отонноох икки икки биэдэрэни мин араа отоннуом этэ киһиргээбиккэ эттэххэ. Оннук онон ити холобур эттэххэ үрдээх суруйааччы үлэтэ наһаа сыанабыла суох үлэ. Ол дьэ уонча сыллааҕыта уон сыл тухары эрэйдэнэн илдьэн тахсыбыт кинигэм буоллаҕына баара суоҕа чоколур ол уонча бэчээтин илииһэ уруйдаххына 2 тыһыынча курдук харчы буолар. Онтон буоллаҕына таһынан көрдөххүнэ ыйга түҥэтэр буоллахха 200 сыл үлэлээбит ыйга түҥэттэххинэ ити ыйга төһөлүү хамнастаахын суоттаан көрүөххэ буолуо. Ол курдук эбит. Онон ити суруйааччы оттон билигин кэмҥэ басчы суруйааччы гонорар бериллибэт. Та босхо таһаарабыт кинигэни. Ити дьэ ити онон халыйан хаалаарынным. Уопсайынан ол дьэ үрдээх ыарахан үлэ. Ити онно ол туһунан кэнньэ билигин ким үҥсэргиир сатаммат. Үҥсэргиэхпин да оҕорбаппын. Иккиһинэн ити оҕолорго анаан суруйабын диэтин. Эп, онтон дьэ. Сөп ити оҕолорго анаан суруйабын, ол оҕолорго анаан суруйуу биэтэ уратылаах. Эмиэ ыарахан диэн буолар, оҕо тылыгар өһүр киириэххэ наада, айылҕа маан этэн аһарбытым, айылҕа тыыннааҕымсытан суруйарга уратылааххын диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, ити оҕо суруйааччытын быһыытынан биир уратын буоллаҕына, оҕо бэйэтин тылынан өһүнэн суруйууга охтоҕун да охтобун бэйэм. Уонна оҕо суруйуута кылгас өйдөнтүө буолуохтаах диэн. Аны үсүһүнэн, дьэ миигин холобур бэйэм эколог суруйааччы диэн сыанабыл билим баар миэхэҕэ. Ол быһыытынан да буолуо этэ миэхэ Тыа диэн кинигэни суруйан баран суруйбуппун туох Тыа диэн кинигэни суруйбутум. Ол иннинээҕи хас да сылларга бүтүн Россиятааҕы айылҕаны харыстааһын тиэмэтигэр конкурстарга кыттан үс сыл дуу, түөрт сыл дуу өлүүтүн сыл аайы премия ылар этим. Конкурска иккис премия, үһүс премия. Хотя лауреат буолбатаҕым, оттон иккис бириистээх премия бүтүн миэхэҕэ тиксэр этилэр. Ол ити грамоталары гыннара тубу бааллар булахтаах ханна эрэ ол манна били чугас суох, ону хасыгар ыраах бириэмэ тиийбэ. Ол холобур ити мин саныыбын дьэ ол итиннэн итиннэ буоллаҕына ити алааһым аргыс тыала диэн кинигэм ити айылҕаҕын кытары оҕо сыһыана уонна педагогика вопроһугар төрөппүттэр ити төрөппүттэр этнопедагогика диэн баар. Ол онуохаҕа сыһыаннаах вопростар төрөппүттэр улахан дьоннор оҕону иитиигэ оруолларын туһунан кэпсэнэр. Бэйэм оннук сыалы да туруоруммутум. Уонна биир бириэмэҕэ тиким Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ олорор Чирээйэп Константин Испирдиэновичка дэмин кэпсээн, сэһэн суруйдум. Ону эйиэхэ ыытан резиденциялатыахпын баҕарабын диэн. Онуоха ныраа ким бүөрэ иһиттэ. Диэн билэбин, эҥин билэбин диэн. Эн мин маныгы кинигэбин таххарыгар улаханнык үчүгэй отзывы оҥороҥҥун оччотооҕу бэрт түргэнник тахсыбыта диэн. Онон диэтэн эйиэхэ мин аны билин мин ычатым кэллэ ыыт диэбитэ. Ону дьэ мин ыытыах буола сылдьан чахайдара туохтаатым түбэ ол дьоннорго ыыттахха санаабын ырадьытан быһыахтара бука диэн. Инникити Михаш, эмиэ халыйаары гынныбыт хэп. Дьэ үһүс туонан баран иһиэхэ мин була маннык боппуруоһу ыйытабын дьэ билигин. Бу суруйааччы буолар диэн ити эттиҥ сүрдээх ыарахан батта. Уонча быһы үллээбиттиҥ сүрдээх билэн кыра сыанаҕа улаханнык баар туохтаммакка, тархаммакка, дьоҥҥо-сэргэ өйөбүлү да ылбакка кыайан тахсымыан да сөп. Батта. Аха. Ону дьэ мин этэбин, бу суруйааччы буоларга эн хантан өйөбүл ылбыккыный? Бу эйиэхэ маннык талааны бэйэҥ төрөөбүт айылҕаҥ дуу, дьонуҥ-сэргэҥ дуу, эбэтэр ким эрэ такайбыта дуу? Миигин холобур такайыы диэн. Ити идэ курдук киһиэхэ хайда эрэ киһи ханнык баҕарар киһи идэтин таларыгар бэйэтэ хайда эрэ иһин айылҕаттан этиллэрэ дуу, хайдах дуу. Мин холобур бу миигин ким да суруйааччы буол диэн кикпитэ да суох. Аҕам миигин этэр этээн үөрэхтээх киһи буол диэн билиҥҥи үөрэхтээх киһи этэ кэллэ. Онон эн үөрэхтээх киһи буоллаххына оччоҕуна үчүгэйдик олоруон, үчүгэйдик үлэлиэн-хамныан диэн этэр этэ. Оттон суруйааччы буол диэн холобур мин аҕам даҕаны бэйэбин тулалыыр эйгэттэн даҕаны оннук суоҕа. Ол гынан баран кыра кылааска үөрэнэ сылдьаммын мин ити ааҕар кинигэ диэн иккис кылааска уонна ферия кылааска үөрэнэр кинигэлэр наһаа үчүгэйдик суруллубут кинигэнэн ааҕабын. Ону ааҕа сылдьаммын ити бэйэм эмиэ хоһоон суруйар курдук дьарыккалларбытым. Онуоха төрдүс кылааска үөрэнэрбэр Майаҕастыырап диэн суруйааччы үлэлии сылдьыбыта биһиэхэҕэ, Табаҕа. Ол сылдьан биһиги куруһуок халайбыта, онно дьиэм кыттыһан, онтон бу дьиэ суруйар идэ диэн баарын билэн, уонна топчутооҕу кэмҥэ ити Уурастыырап, Эллэй, Абаҕыныскай хоһооннорун ааҕа-ааҕа суруйааччылар диэн маннык дьон буоллахтара диэн. Оттон ол да гынан баран таах суруйааччы булан диэбэккэ дьон хоһоон игин суруйан. Ити кэмҥэ миэхэ табаарыстарым я Апросимов Аполлон Михайлович, Ермолаев Рафаил Дмитриевич буоланнар хоһоону суруйаллар этэ. Олор кинилэри кытары хас тоҕо Попов Аркадий диэн баара, Романов Петр диэн баар этэ. Дьэ бары курдук хоһоон куолаан суруйан, аны ол бириэмэҕэ оҕолор альбом суруйа идэлээхтэр этэ. Ону хардарыта таһааран бэйэ баҕа санааны хоһооннун этиигин. Дьэ ол оннук онтон тэптэрэн дьэ ол уйаатына эттэххэ альбомнай поэт курдук тахан хаалбыта. Онон уопсайынан ити этиэххэ наада, учууталлар сабыдыалларын ылар буоллахха, холобур, ким Андрей Иванович Анисимов, Роман Иванович Брызгалов курдук учууталлар, Алексей Иванович Слепцов курдук учууталлар холобур этим миэхэҕэ суолу суолбар суолта оттос кунум бүтэриэхпэр диэри такайыы диэххэ сөп. Оттон кынамы кинилэр ол биһи уостук куруһуктан салайаннар биһиэхэттэн суруйааччы идэтин литература диэн тугун, уус-уран айымньытын хайдах булуохтааҕын туһунан үөрэппиттэрэ буоллаҕа дии. Сөп. Уонна дьэ түмүккэ, бэйэҥ дьэ булууһун дьонугар эргэтигэр бу үүнэн иһэр ыччаттарга тугу баҕарыаҥ этэй? Сөп. Дьэ мин бурдук. Ол ити мин уопсайынан миигин төрүү политик дииллэр буолан баран мин политикаттан тэйбитим ыраатта. Оттон киһи буоларым быһыытынан, киһи буоларым быһыытынан оттон мин уопсайынан бэйэм олоҕу көрүүгэ, олоҕу сыаналааһыҥҥа бэйэм туспа санаалаахпын, бэйэм көрүүлээхпин. Ону холобур мин бу уопсай дьон этиитигэр эмиэ кыайан этээччим суох. Ол да иһин булаһыы билигин холобур мин бу кэнники сылларга политика тиэмэтигэр олох биир даҕаны публикациям суох. Уонна улахан мунньахтарга даҕаны дарбааннаах тылы эппитим суох. Ол гынан баран биирдээн дьону кытта кэпсэтиигэ өрүүтэн оттон бэйэм санаабын иһин үллэстэн ол эн мин да сиһэр дьоҥҥун кытары итэҕэйсиилээх кэпсэтиигэ киирсээччибин. Ол гынан баран мин олоҕум сыала диэн аҕам эппит кэс тылыттан саҕаланар. Киһиэхэ киһи олоҕун олоҕо үс суол киһи олоҕор олоҕун олоҕор дьоло үс суол төрүттээх диэбитэ кини. Маныгыта бэйэҥ үчүгэй киһи буоллаххына оҕо аҕан төрөппүттэриҥ үчүгэй дьон буоллахтарына эн оҕо сааһын үчүгэйдик оҕо сааһын үчүгэй буолуоҕа диэн. Оттон эн үчүгэй киһи буоллаххына үлэһит үчүгэй киһи буолан тахса оттоку сааһын олус үчүгэй буолуоҕа диэн. Үлэн-хамнаһын табыллыа, олоҕун-дьаһаҕын үчүгэй буолуо, дьоҥҥо-сэргэҕэ сүүрдэ килдьиэҥ диэн. Үсүһүнэн, эн үчүгэй оҕону ииттэххинэ, кырдьар сааһын кырдьар сааһын эмиэ кэскиллээх, бэйэн сынньаланнык сытан, оҕолорун бэлэмнэригэр дьэ иитиллэн, кырдьаҕас дьоллоохтук кырдьыан диэн. Итинник үс сыл холор миэхэ баҕа санааны этэр этэ. Ол биллэн турар, хараҕа оҕонньортон диэбит буолан баран, оччотооҕу норуот өйө-санаата син эмиэ кимиэхэ эмэ түмүллэн ааһар буоллаҕа дии. Дьэ ол иһин билигин холобур дьэ бу ыарахан олох диэн буолар. Кырдьык ыарахан олох, хамнас кэлбэт. Дьоннор буоллаҕына билигин тугунан дьарыктаныахтарын кыайан билбэккэ сылдьаллар. Онуоха эбии политическай охсуулар дарбааннара, үөһээ охсуһуулар дарбааннара норуот олоҕор үрдээх ыараханнык дьайаллар. Онон этэргэ билигин олорорго кырдьык ыарахан олох. Бу мантан туоруур суол туһунан дьэ билигин дьон норуот бэйэтин өйүн булунан эрэр. Политиктар үөһэ айдаараллар, охсуһаллар, этиһэллэр. Оттон норуот буоллаҕына би ыраахтыбыт интернационалга ылларын курдук ыраахтааҕы даҕаны саар король биһиги абырыа диэн биһи бэйэбит олохтун бэйэбит оҥостуохпут диэн интернационалга этиллэр этэ. Син ол кэриэтэ норуот ити политиктартан абырамматын өйдөөн эрэр. Онон ити политиктар туойууларын кус-хас тойуга диэн мин ааттыахпын баҕарабын. Ити туойуулар олох кыһыллыбакка эрэ билиҥҥи дьон үлэни тутуох тустаахтар. Хаамай былыр-былыргаттан билиҥҥэ диэри киһи аймах үөскүөҕүттэн бу күн бүгүҥҥэ бүгүн саҥа төрүүр оҕоҕо диэри кинилэр үлэли үлэни туттахтарын эрэ үлэни таптаатахтарын эрэ уонна үчүгэй үлэһит буоллахтарына оччоҕуна бу чахчы үчүгэй олоххо үчүгэй туохха тиийэ тустаахтар. Онон билиҥҥи ыччат, билиҥҥи дьон мин санаабар наһаа үчүгэй өйдөбүлгэ киирэн эрэллэр. Билигин бу сыыйа, дьэ холобур бу тыа сирэ олорор киһи кэтэх хаһаайыстыбатын тэринэн үчүгэйдик олох олоҕор тирэхтээх буоллаҕына оччоҕуна эрэ үчүгэйдик олорор кыахтаах. Эбэтэр манна бу оройуон киинэ олорор киһи эмиэ туох эрэ бэйэтэ үчүгэй үлэни булан, ол үчүгэй үлэтигэр үлэтигэр олу кыһамньылаахтык сылдьан олох этэргэ диэри үлэлээтэҕинэ оттон киниэхэ олоҕун туһунан бэйэтэ толкуйданнаҕына оччоҕуна эрэ кэлэр үйэтэ кэллэ быһыылаах. Урукку курдук холобур биһиги дьол это көмө кыамматка холобур кыаммат кыаммакка диэн холобур ити доруобуйатынан мөлтөх инвалидтарга уонна тулаайах хаалбыт оҕолорго элбэх оҕолоох ийэлэргэ уопсастыба уонна пенсионердарга уопсастыба государство син биир пенсияны пособиены биэрэрин курдук биэрэр туол кэмҥэ биир ыарыы баар буо диэн хойутатан биэрии кэмигэр кэлбэт буолуу мунньуллан баран кэлии дьону иэскэ күүскэ киирбиттэрин кэннэ биэрии уопсайынан үрдээх ыарахан былын сэтини итирдик холобур онон олоххо бэйэтэ доруобай киһи Ола бэйэтин олоҕун оҥостуох тустаах. Дьэ уонна мин биир абааһы көрөрүм баар бу саха дьонун этэллэр ээ туох диэн. Эстэр буолла, саха эстэр буолла, дьарыгыттан эстэр буолла. Саха ыччата эмиэ иһиннэ олох букатын дьэ арыгылыыр, тойдуур, күлүгээнниир диэн. Мин итини өһө билээбэппин. Ама бэйэбит төрөппүт оҕобутун, бу билигин сүүрбэччилээх отуччалаах дьону биһиги дьэ бу эстэр ыччат диэн кэскиллиир олох сыыһа диэн диэн. Бу дьоннор эмиэ үлэлии-хамныы сылдьаллар, үлэҕэ-хамнаска тардыһаллар. Уонна ыччат үгүс өттө олус үчүгэйдик үлэлии-хамныы сылдьар. Ыччаттар оттуларыта кырдьык баар аҕыйах. Мин аҕыйах диэхпин баҕар сорохтор элбэх да диэхпин сөп. Ити арыгылыыр дьоннор уонна бэрээдэги кэһэр, күлүгээнниир, ону буруйу оҥорор дьоннор бааллар. Ити киллэтилэр элбээн иһэллэр да аҕыйаан иһэллэр дуу диэн холобур итими саныыр мин олохто көрдөхпүнэ аҕыйаан иһэллэр дьигинэн. Ол буолан баран биһиги бэчээппитигэр даҕаны, көннөрү кэпсэтиибитигэр даҕаны ыччаттарбыт дьон буолбатылар диэн. Мээнэ үрдүттэн үөҕэн этиллэр. Ити олох сыыһа. Ол кэрэтэ мин ыччаттарга билиҥҥи ыччаттарга арай биир хоһоон диэн баар ыччат бэйэтин бэйэтэ иитиммэт. Бэйэтин табаарыһыгар мөлтөх суолга, сыыһа суолга турбут табаарыһыгар холобур дьайыы оҥорбот. Кыһаммат сапсыйам иһэн баран бэйэтэ сүө баайытык үлэлии сылдьыа, оттон табаарыһа ыччата тоҕоро арыгы оннук куһаҕан суолга дьаллыкка баран эрэрин көрбөккө хаалар. Дьэ итиниэхэ ыччат союзтара наадалар. Холобур, комсомол буолбат, комсомол диэн буолбата комсомол курдук. Комсомол курдук холобур бу эмиэ бэйэтэ күүстээх тэрилтэ бэйэлэрин холобур ыччат бэйэтин бэйэтэ иитинэр. Оттон оҕо ити киһи киһиттэн иитинэрэ сүрдээх элбэх ээ. Итими кэпсээннэр холобур ити мин таһынааҕы олоргуттан иитиллэрим туһунан иитиллэр буолла. Оҕо оҕону иитэр, оҕо оҕоттон үөрэнэр, киһи киһиттэн үөрэнэр. Онон ити өттүнэн буллаан бу ыччат союзтарын тэрийэр хайаан да наадалаах. Онон мин дьэ ити баҕа санаам диэн ыччакка даҕаны бар дьоҥҥо даҕаны этиэхпин баҕарабын дьэ үлэни өйдөөн диэн үлэлиэххэ наада, бэйэ олоҕун оҥосторго бэйэ толкуйданыан наада, көрдүөххэ, суолу-ииһи тобулуохха наада. То конечно онуохаҕа государство көмөтө наада хайаан даҕаны. Уонна государство ити наар политикаҕа охтубакка экономика боппуруоһугар күүскэ үлэлээн, ол оннук суоллары булан, ити байбыт дьоннор диир үһүөҕэр дьоннорбут норуокка кыахтаах дьон буолалларын быһыытынан норуокка бу үлэни үлэ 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 миэстэлэрин тэрийэн оннук миэстэлэрин тэрийэннэр холобур кинник суолу тобулуохха баар этэ. Уонна этиэхпин баҕарабын, ити хамначчыт диэн тылтан өһүргэнимиэххэ наада. Хамначчыт ото биһи хамнас ылар буоллун хамначчыт буоллан дии. Биһи урут государство хамначчыттара буоллахпытына билигин баай дьон хамначчыттара буоллахпыт дии. Онон айахпытын иттиэхпит турдаҕа дии. Ону мин хамначчыт диэн хойлук наһаа бэйэни саныыра сатамматах оттон киһи киһи айылҕаттан бэриллиитэ туһунан онон оттон айаххын ииттэр суолун хайаан да хамнастаах үлэһит буоллахына оччоҕо хамначчыт буоллахына дьоҥҥун сэргэҕин иитэр бэйэн иитиллэр буоллаҕын дии. Оҕо дуо гынан баран дьэ ити биирдиилээн дьоҥҥо үлэлииргэ итинэхэ дьэ профсоюзтар тэрилтэлэрэ хайаан да көмөлөрө наада. Киһи баттаныы уохтаах. Үлэтин иһин төлөбүр ылыахтаах. Дьэ онон ити профсоюзтар холобур сыр аайы тэриллэннэр Тыа сиригэр холобур нэһилиэктэргэ профсоюз местком хайаан да баар. Онно кини ханнык да тыл тыа сирин профсоюһа диэн тэрийиэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин буолбакка тыа сирин профсоюзтара диэн. Оннук тэриллэннэр холобур мин саныахпар диэти хас биирдии киһи барыта профсоюзнай тэрилтэлэртэн көмүскэллээх буолуутун ситиһиэххэ наада. Иккис буоллаҕына ити тыа сирин олохтоохторугар билигин кэтэх хаһаайыстыба үлэлиир дьону үлэтэ суох дьоннооҕобут. Итини үлэлээх дьонун ааҕан трудовой книжкаҕа киллэрэн, кэнники кинилэр пенсия, кырдьар саас пенсия ылалларыгар хайаан даҕаны итини учуоттанар буолара наада. Билигин холобур үлэтэ суох быһыытынан кинилэр пенсия ылаллар ыстаас игин суох буолар. Онон холобур мин итиннэ ити итиниэхэ диэн профсоюзнай тэрилтэлэр тыа сирин тыа сирин профсоюһа диэн просто үлэһиттэрин буолбакка тыа сирин профсоюһа диэн тэрилэр наада быһалаах. Онон этэбин дьоллоох булунар бар дьонум та дьоллоох буолуоҕун. Мин эһигини кытары билигин бу бүгүн сарсын баран хаалыахпын баҕарбаппын. Өссө даҕаны биир уонча сүүрбэччэ сыл олоруо дьоллоохтук олоросторго биир норуот бэйэ бэйэбэр даҕаны атын дьоннорго барыбытыгар дьоллоох булуну, дьолу-соргуну, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын.